Сахасер информационный бери сахалы тахартын кырогы студияга лекулсов лилибин хөтөй күнінен. Осколага түрәбі тылының дөрендені төріп пүт талары болла. Тыл тоғынан соқуыны Госдума бастықы ағыға ылынна. Сайынғы куяз күнлергі сөтілігін балықтағын кеме сағаланар. Гим сүліхеттіре ұттан сирақтақ боларға ыңыраллар. Республика Лустрегар Улялир Хахаттар сүрін әрдеяктердіре бір сергі түмселлер. Үгес бұл бұл семинар мұннақ бүйінеттен сағаланна. Тыл тоғынан соқуыны Госдума бастықы ағығылынна. Манна Россия республикаларын сударыстыванна тылларын үйретті, онна ұхую баға түнен болуқтағдин әттілер. Оттан түрәбі тілгі веретігі оғы оны түріппіт түхін адиер ұчуттанықта, онын қаз бидде түріппіт оғыты қая тылынан ұхуыларын бастықы онны бәхіз класқы керергер анал сайбылыны сұриянталар бұраптағы. Сахасер Владимир Путин ұмыйнағы яғын толырыр 10 бастың регионерке келергер кейдден. Медиология рейтені бұхарыр кампания бұхарытынан Россия социалны әйгетігер Сахасері бәхіз кәккеға тұрар. Әйте социалны политикаға дұрубе қырыстабылығыр үйерақ онына наука, демография политикатығыр ұяғы толыры тұғынан әтелілер. Білейтен әттеқа 90-ні маңнығы күніттен бюджет үлігеттірі қамныға үрді әбіті. 2-тінші 10 сылтан Сахасерін олықтоқ тұрына саға 6-16-тан сәтті 11 сәскедері ұхабыта. Онтон кейі қапыталын сайдытығыр Сахасері ұхукілен регионға бастың көрдірілі. Улыс бағылықтыры сколалар сударыстымынай тахымға көхерер пилотны бір егі ұрыттылар. Бүйінгі тұрғынан бір егі амма ғорынай кебәйі ұлуға қол баспұтан кенелер сыл бүтер дерверіқ тәйіні салы егі көжістіқ моделлері көрді өқтірі. Бүгін бір ұтылысты президентіл Евгений Чекин муниципалны терілі бағылықтырын күтті көрсі хүтерейден мұннақ күттілақтыра өрек министерін дакаладыны еттілер. Кенетін ретінен Росо Бұрнадзор ұпыт өрек қачыстыватын ұрыты түмігінен Саха Сирена сколаларыттың үзгімміт бірі намыға көрдірілі. Оның қачыстыватын тұпсырарға төрет бар. Оны тәңі мұннақ күттілақтыры ұқсалақ бұғығы майгыға нәйленіңіға көмет оғынан көпсеттілер. Технагенна бір бүсірім бұпросу бұ хайымы кәлі ола бітер бағартан әріқтәк болу тұғыны. Бұғыр ойымыда бұлғаны әптәк бұғылар майлықылар әйті береметер ұлды бұттыра. Бұғыл ұлыспұт спецификата бұлғаны хас көттігер мұз әтәңі барар. Гына мұраттан білген хас сайынғы түйер бұлғаны білі қарау өкел әхіне білінгі тұрғынан ұлым таққа тұрар. Оны ол тұғынатын әптәк жағалар, оны білімдер ұлылан тұралар. Сайынғы күйәз көнергі сөтілігін балықтағын кеме сағыланар. Гимс Нюрбатағы салаты кетінші 5 сылттан күхіңгі сайынғы да кемінерге ұттан сырықтақ болуға үлілгер. Білері 310 километр, оны Мархори сұстатынан 500-тен тақсы километр, 2-тіншіттен тақсы көйлер керелер. Чағынай бас білігі ұлы сүрдінен 2-тіншіттен тақсы күрай үк тақтығылар регистрациялы мұттар. Сүрін кығылға ұрақ сұтар нәйлектерге жону ұнан тағығы көстері бет. Ұрақ нәйлектен, конечно, жонлар кейір қатылдар қанын тоқтағы олар оқ, онын келелдер. Официально именно қачығатерге, конечно, обязательно көңіл. Надо. Един кое од чан би хитен така лар, камешките деятелни скоролон кое ришно регистрира, он на стоходник инспекција го гледа. Жыл бачатыгар сүрбетчі ғылыкенден юрбаға сөтөйләхін сезона сағаланар. Оларын күн жыл тұруға сүрін болан массовай сөтөйләхін тақсалик. Манны білімді не үйлі муниципалны тәрелейлері күтті әрдеттен бар бұд. Олағаны жан әтөйлілік, бұй бітігер ағаланара болы. Отын муниципалитеттер қараланын білімді ғанда ғатылғар. Отын олаған нормальны пілі возможностьтар қоқ құрдық. Но, тем не менее, по минимуму он безопасно обеспечивает даман доктору, конечно, бютарсов. Утен серахтах болуангардес биртерил та контрол тан султан болбакка жил хайда кемиттен тутулга сох кас бирди ки хепет негер бар болохтах. Күнне Антонова Геннадий Матвеев саха телевидениете Нюрба. Жокускайга республика бары сүрүн архитектордор түмөстүлөр. Бүгүн архитектура она тутуу комплексы министерстветтигер муниципалны терилер архитектордоригер семинар муннях ыттылар. Ванна градостроительный политика нолокка келдери тутуу эгетигер сүтэнер арнималар экепсеттилер. Архитектура ванна градостроительство бу простор норматын бырап эттюна уларты тухунан ырты эхтира. Оны таханан табыгастах куарат эгетэ тосхол республикага улокка киретин тухунан кепсет эхтира. Главный архитектордор быйыл закон Республики Кибетнен, ханга полномочия варан разрешение на строительство тутукинигар, он на градостроительные планы вытыгар билигин район главный архитектор бирер бобут, олигин бавана он на бюрети билигин семинар боватырар бүгін. Хасым бавана сессия дизайн ден Москватын бюрети лохан специалисты калалар, он на главный архитектор бут эмек катаннар благоустройство ютютюрюлелилер. Онна бұлғана практики күддік кенехлігі бұлғана московский специалистер өретін көдірін беріқтігі.
Антон Лусхагеттерн Сюренердектердере Республика Тагамеди Кинге Мухнулар. Югаске кубулы бу семинар муньяка хагеттер Сюренердектердере интернета харыла сурналыстары Сибес Министерствэтин Роскомнадзор убраблэйнятын онна Илдар Хан брабутылыства джахалтатын улэхеттерин кытта көрсөллөр. Бүгүнгеттен сагалама тирэхэнгэ кытэнчэ 19 сылгы баланнамы цифровой тахарыга көхү тухунан көрдөрөр билдерэр эгэгэ бүгбар соконугар кэхэлли тақсыбатын тухугар сэрэти улэтин кэпсэт яхтырам. Уанна арас мастер кластер барихтырам. А на гуе серийнен улус хагаттара интернет кевленерелдер, улус медиа ден сайт ахпыт, улонна өсө кайдах улебетин тупсарар, кайдах өсө түргенник хонуну улустан тиерден бу республика тахамыгар тахарар тухунан. Кепсетебит, бу уэрэх практическай частах, онна бихи том бу саха медиа улэхеттере, ясия улэхеттере, бихи улустан келбит життар бытыгар, журналистар бытыгар, редактор бытыгар, Урех выгоднан, урех яхтере. Вон он то, что Москва там кельбит джитахпит, кинеми бете, урехен, бу традиционный кахет, эйгете, англикем не хайда бахлахту гуляхте антухнан кепсиахтех. Саманса энергиян хайдолуска үйте астыр тирилтелер толыры кыгынын үлеленерелер. Усалдан улуғығыр сауат опкалыр үленет, дөет тирилте сүрінер. Оттон бидестере мүрі аз кооператив бүйінгі күннехті бүгін беге устар бүліқпет білісті. Үйт тұтармасына келе ары әрді даболлар кем дағаны бұр пустан олар бұд. Сепіратері иделлер иеті қомоғы білімнелер. Білігін күхіңі күрдік болуды. Ғым әбілден түбік бір өтші үксе әбіт. Бұл 5 тонналы қапырадыр. Бұл 3 тонналы қапырадыр дұры. Құлыған үйкі маны үйді әбіт, күрі үйкі маны үйді әбіт. Үйт қайда қалар Гамбытнан қойу үйті мүрі аз кооперативка уанчын елек сөйлеақ астақ жана тұттарар. Малыйға бөлі нардан сайлық солығар батылдан суаппар Андрей Черкашин екі часкеріне атақтаннам. Олды болар күнде асорық сетті. Хайлық ай тондалы күрдік үйті тұтараларыны күнге үшті үйті үйті хайлық әді өнді неремнаға ағаяқ кей қалайы. Өксілері хайлық көрінді. Онтан улус барын елегін қолбан усалданғы бұл үстігінші 700 тонны үрін үлге соғыт өпкалынықта. Білінгі күнгі ортатынан 6-7 тонны үйткәлі тұрат. Онтан сөйгей бітін арғылы бұд, сливкінен бейтінен үйтабы тонны суарат, йогурт, туара конғарам тахарам. Оныке сырғы үләліхенері бұд. Бейе сирігер уатугар оңғылылар сыры аны сүйтбәтші қонығынан амсайяққа сөп болар. Білігін сөрін сірге ағыл сүйістен тақса кейлі кәчегіретчі ұрулан бұға тұрар. Бұға атыр бұд Голландия суырды. Оны сай ұстата 5 тоннаны оңғырлықта ақтар. Главный технологический процесс көтігуді сығымық қанады. Оны тұқылы бұр 2 тоннаттан 200 кейлі сыртаққа дейбі көрдің болып бұл. Голландия сырын тағынан өссе сымнағас адыгея сордың әмее бұру балан тағарын рәлдір. Онын мүрі астар сыйе продукция көріңін дәлеттер солға үктенілер. Бүгіндерге тойын мүрі онына тұймада ұғақтаргар 2 тонна бұрпағы күтан түйілгеға келдер әқтірі. Екатерина Амосова, Владимир Капырин, Сақат Бүгінінде Усалдан. Сахасын культуратын он искусствоватын бастың үлехеттерегер грани культуры ден народ бігеребілін бастықы білетін тұттырдылар. Айыр жыл түмігінен 12 раз аналаққа ордық тағырлақты күлелебіт лауреаттыр бұхардылар. Айыр коллективтар, музыкандар кейіне гетін үлехеттері опера балет артыстыры нағырады тұттылар. Біремені Сахасын ау культурын искусствы үлехеттерін түмсүйте лұқтауты, түмсі кетінші 14 сылтын культура жонын сергетін саңа сағалағының өйір үліға көгілер сұрықтақ үлелер. Грани культуры бремия сылақсын тұттырылар болуған. Тұтылуға хоқ эксперттер ғылыстата үлеләнер кайлақтыр бұғарылыр. Оны премия бұд хамай мұңытур, клан чапчаладен бұл народ бігеребіледен болыр. Оныттон бұл бұл народ бігеребіледен ұлықанаты біге үтік кейбет, бұл культуры үлеттер бары кен тұттар кейбет. Василий Павлович Винокуров қыталық бағалай ұлла бұл біге союз бұд правлениетін эксперттерін бұғарытынан. Горны лұғығыр сылық символыр ұлыстағы лағырдар сөйлеттерін ұйттылар. Бәржігесті аққа көйі бұлға қытығыртыр едділер. Ұлы сүрдінен сүрбі алты сынылың лағырдар үлелілер, онына ұлыс 9 нәлегеттен тұхынчал түйі соғы қабылдықтақ. Чәббігіддер экологическай, интеллектуалнай, спортивнай, үйеретер чинчиер, оны прескольный қайысқалақ әтелеттер. Бастығы сезонның түміктен әрелдер. Манна барыты әтті 12 педагог, 17 медицина үлігеті, 13 бебестек үлігеті қабылдан үлігілдер.
интернатка. Она беги нар аннячубот, глядячибит. Мы так кабе, он кировская, сокол стационарный лагдерга. У нас разные электриттен. Тиммет, эльбахулах галлароголара. Шубе бит кюнстата, борбоска сенья нехтахтар, доробеларен тупсара нехтахтар. Он утахнан, был г сезонга, санхай схалах лагдер, эмиуле лилес. Оголару предпринимательства, угуянга, угуярга, бо бизнес школа день этерят улете, холобур бо был биги лагдер, бут улете сергах сите диханы, бу нотта сага сюрян курдук биги коробит. Он то никита хинте шубе бисылга, итал дехтах манчара нюлурин кирсе. Национальный спорт коренелер, лагдер улянер лилес. Бир он ну кетерете. Эдер тренер Александр Соловьев салаяр. Он усаходжар, бәлттен онна мұтақтан бір ол бар, бәс көліктен бар, онна бұл манна бәвер жарттан мұт, бұл күйін жарттан мұт, оларым жарттан алла. Михаил Мандускай Михута, бәддігістях Горнай. Бүлючіні категор волейбол ойнатулар. Бүлю бүлі құлыстыры күттілілақ бастықы волейбол бестивелі үрдікті ғымға асты. Манна барты оған ағыз қаманды өз бүлі қасастырынан арасын 2 күн ұстата күстегі бағарыстылар. Нәкеға федерация көңілігінен ағыз қалланынығыр волейбол фестивалі бұйыл анбастан терілінне. Нәке нәхілеға түбе яқ жаталылы батаға ұрдырыққаттан бұманна волейболы сөбілен ойнылар. Оны сүймерден біт қаманды мәлжетін Улустағаны республикада тағымығар улус жейін көмішкір. Күріқтәхі сағалан мұтын білеті бұлақ үйе тағыста тері мәчік өрі көрейді. Барыда онығыз команда параттан керді, онтан салғы үз бөлі қосағынан арақсан күріқтәхі тұңағына үрді әті. Бесте партиянан 17-лар 2 күн ұстата күзді ағы бұғарыстылар. Е бұлыр тағжы Технический сидгон не хотел к нам манти, а гон юр лохнул тут тогда. Он же дюгун кем хотел гон юр барта, латриего дугулах так, так я сили ведаки яка, арио верхат тогда буду диан. Күріқті хейті мүгінен қайылақтар төстергер мәтәлілер күлімірді әтілер бидейстер қайыттарын болдылар. Етікордық чөлі олық спорт бұрағыннега бәркі табылынна. Әхін сайын көрсіоқ болан, чинеке бәреті ғылжыттарын атарды. Александр Хабыча Арабайны, Кенки Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Күніскі сонымы тетініне кәтенгі болын.